Массане сай дика. ХӀама дийкъадеш да могаш-маьрша. Сайре хьахиннай тха. Гисарком воккха хӀама я уж. Из воккха ма ме гисарик хӀама я уж. Шийна хӀама мел кхоаллаш воал. Тахан ялат Ӏомабаьб аз ер юха. КӀезига доша де. Цу мискилг ба ер, цу мискилг. Шийна хӀама мел кхалла гӀерташ ма боалий ер. Мецу бол, цу бол ма боалий, цу аьнна. Шортик, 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 шортик. Хьо визалаш мара аз Ӏомабургьяц из, укх бисача хӀама. Е бӀаь, мя, ма хӀама дац цхьа. Из дар къабеннар хьакхайк, ераш дӀакхайк. Ай, ай, ай. Фу ду гисарик? Визарий? Гисарком, мама, гисарком кӀуд беш воал. Хьо визал цхьан сага ма лугьяц из, нана, из да цхьан сага. Хьона маска. О, мама, хьайба ма дий дика хьайба, мама, ка ма бий хьо, мама, ка. Мама, калг ма бий хьо, мама, калг. Массане нийт езаш ма вий ер, эггара воккха хила везаш ма вий ер. Виза-ка, мама, визарий хьо гисар? Виза вий, ка виза. Зимик кхы хьажал хьайна вай. Цхьа ши къутг белой хьажал. Вали хӀанз, вали. Даш дӀа ухаш, юха ухаш. Наьха багара шуш хьаяьккхе, йоах, укхун дайло. Фу яхар, мама, дог, фу яхар? Виза хьо. ХӀанз ма е, хӀанз ма е. Вали, кӀезига дӀа а вахе, юха вул. Садел, красавчик, хьаэца, садел. Красавчик, опа. Опа, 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 опа. Ой, ой, ай, машалла. Ай, ай, а вож вар, ай, хаддер вала. И, тихо, тихо, мама, красота. Тихо, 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 нана, тихо. Уф, ой, уф, ой. Телефон бе ялара хилар шоана. Пойдём. Цхьа хӀама ялац шоана цун бака. Чип-чип-чип-чип яхаш бордилгаш детт. Цхьа хӀама ялац бака. 2 кила бий хьо, гисарик? 2 кила хургбий хьо? Хьаяьккхай укхунга шуш. Саде телефон Ӏайлис. Мичав хьо, гисарик? Вилац. Со шийга кхайкаш дӀа-хьа. Мичав хьо, гисарик? Из ва гисарик. Хьавера шоана. И дуне да. Машалла, вазинди. Ан забади, ан залуки вай. Забади, мецар вал валар вар кизг вузи вай, забади. Иштта багил аз унгар хьаяьккхай гисарика. Хьал, хьал, хьал. ДӀавал, оз ва аз. ТӀор дур ду хьона аз. ДӀавал. Де дакъа дахьа. Ха-ха-ха-ха. Всё, гисарикас хургбар. ХӀанз гӀоргволаш. КӀезига, хӀа. Да арвен кӀезига лелийна юха. Юха цунгара хьаяьккхаргда сога шуш. Мичав гисарик? Мичав из? Гисарик, бӀаргавайна вий шоана? Сага. Из ва гисарик. Привет, гисарик. Гисарик, боккъал деш мес бу ши бӀарг мара кӀа меца уз. ХӀа. Цигиш, хӀа. Ага гисарик, хӀа, цигиш. ХӀа, мизи хьона гисар. Гисар, къург бой а? Гисарик. Изи хьона? Хьавай чехка. Хьавай еттиги хьона чехка, чехка. Чехка да бе къург. Ай. Ай, эц. Да, вар база. Так. Красавчик, вали хӀанз хьо чу. Так. Борза арихар. Мичав гисарик, а? Гисарик бӀаргавайна вий шоана, гисар фу яь йор? Фу яь лаьттар йор? Оу, чапилг. Гисарик. Ва, гисар. Хьавой, не, мичав хьо, хьавел укхаза, хьавел. На, не, хьа тӀаккха ма хьамел ца гисарика. Садел шура Ӏочутте. Са, са, садел. Гисарик! Гисарком! Ко мне! Фу ца юр дел. Эй! ХӀама саг вац хьо. Е ца езар а вӀашагӀдадда хьа. Красавчик, хьавола красавец. И красавчик, ва красавчик. Са Гисарик е Эдилбай цӀогаш Ӏодолхаш латт. Да, кӀал подпорке гӀо-хӀама. Даме хургболаш. Так. Кхы хӀама дац, интересно. Бийса яла хилда шун массане.